Hola Dios, soy yo de nuevo. En esta ocasión, como ya anticipé, les traigo un unboxing y review del último y nuevo álbum de Linkin Park, From Zero. Antes de pasar de lleno, les aviso que tengo un video hablando sobre su primer sencillo, The Emptiness Machine, así como de la incorporación de los nuevos miembros de la banda, Emily y Colin. Empezamos mencionando un punto cuestionable, que no fui el único inconforme en el último video del unboxing de Paper Cuts. Recibí varios comentarios señalando el material con el que están distribuyendo los discos, que es esta edición de Digipack tipo sobre. Para muchos es negativo por la forma en la que guarda el álbum, ya que es más propenso a rayaduras, a diferencia de otros formatos de Digipack. Muchos prefieren las versiones de discos compactos clásicas, que el material es de plástico transparente. Pero en estos tiempos donde el formato físico ya no es negocio, supongo que a Warner le sale mucho más barato este tipo de producción. Solo espero en un futuro la banda cambie este aspecto del Digipack para los que seguimos optando por los discos. Como podemos apreciar aquí, el álbum me costó casi 300 pesos mexicanos. En Amazon el precio suele variar, pero sí está un poco más elevado. Lo primero que podemos ver es que este álbum es producido por Mike Shinoda y coproducido por Brad Delson y Colin Brittain. Colin antiguamente se le reconoce por ser el productor de Papa Roach, que como dato personal conocí a esa banda hace ya bastante tiempo en un gran AMV de Naruto. Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. Last Resort. Aprovecho esta oportunidad para recomendarles esa canción. Volviendo a From Zero, su arte es bastante interesante, más que nada porque generalmente Linkin Park usa colores sobrios en sus tapas o portadas de discos. En sí, es una textura que se logra vertiendo acrílicos y mezclándolos. Las pinturas o colores, donde predominan el rosa y el negro, hacen un contraste que a mí me gustó. El logo es solo una adaptación o evolución del propio usado por la banda a lo largo de su historia. Había personas pensando que era una imagen hecha con IA, pero la realidad es que la foto se tomó mientras estaban creando la pieza de arte. Como los acrílicos aún estaban en movimiento, fue una fotografía tomada en el momento justo. Esto lo mencionó Mike en la entrevista que dio la banda justo después de su debut y primer presentación. Lo abrimos y tenemos una fotografía de la nueva alineación de Linkin Park, con un efecto como de segmentación. Es fácil de distinguir a todos los miembros. Ahora, sacando un librito de arte, tenemos otra fotografía lograda de la misma forma de la portada. Tengo entendido que todo el arte del disco es así. Imagino que la foto que más convenció fue la que se usó de tapa del disco. Aún así, también de arte alterno usaron una color verde. Recuerdo leer teorías. Había personas que decían que era como una revelación de sexo, que el rosa era por Emily. La realidad es que las personas van a creer lo que quieran. Yo solo vengo a compartirles información y pensamientos y a leerlos. Sean libres de comentar qué opinan sobre este arte en la caja de comentarios. El disco lleva como título From Zero, que dicho por la propia banda es literal un reinicio o un volver a empezar, y a su vez una referencia a los orígenes de la banda cuando esta llevaba como nombre Chiro, que se podría leer casi como Zero o Cero, depende cómo lo pronuncien. Aquí en el propio librito habla de cambios, tanto de las vidas como de rostros, y quizá esa segmentación que vimos al abrir el álbum sea lo que signifique movimiento, cambio, el avanzar, que es precisamente lo que está haciendo Linkin Park. Como vengo comentando, el librito contiene el arte del disco, las letras de las canciones, a su vez imágenes de los integrantes de la banda. Quizá para algunos sea algo básico de ver, pero créanme que tenía tiempo sin ver un librito de lyrics así de completo. Tanto su olor como calidad me llenaron de nostalgia. En ese punto tengo que decir que la banda no se quedó pobre. El CD es sencillo pero ingenioso. Es el nuevo logo de la banda y la decisión de usar el logo como carátula del CD me recuerda mucho igual al CD del álbum de Dead by Sunrise o al propio Minutes to Midnight. Son carátulas que traen consigo el logo de la banda y comparten a Warner como sello discográfico. Sencillo y elegante. El disco inicia con una intro. Y como les anticipé en el video donde hablé del regreso de la banda, yo esperaba que esta canción se complementase con The Emptiness Machine para darle cierta introducción y no un arranque abrupto. No fue tan así, pero de eso les hablaré más adelante. Como ya escuchamos hace un momento,
La intro arranca desde el segundo 1 con un coro haciendo armonías con pausas. Esto da entrada a dos voces, que si escucho bien son Emily y Mike charlando, en donde se puede apreciar que revelan el concepto, por llamarlo de alguna manera, del título o la propia idea del álbum. From zero? Yeah. Like, from nothing? Oh, wait, your first... Dejando esa intriga al no terminar la frase Shiro, como ya comentamos el origen de la banda, que sin duda un seguidor de Linkin Park se podría percatar de este guiño o referencia, volver a donde todo empezó. Antes de pasar a Cut the Bridge, quiero solo puntualizar mi opinión sobre la temática de la canción The Emptiness Machine. Pues en el video donde hablo de ella, básicamente son como mis primeras impresiones, que ahora, con más oídas en mi haber, puedo enriquecerlas. Empecé a darle otra perspectiva al significado de la máquina vacía o del vacío. Pero los propios fans, o mejor dicho, cierto sector de estos, son o fueron parte del problema. Siempre buscando que toquen cierto género o estilo, criticando o juzgando. Y mi interpretación a la letra es eso. La perspectiva de la banda ante cierto sector de seguidores que solo busca atacar o hacer daño. Lo lógico ante la decisión de un regreso era estar en la mira de la crítica. Este track es eso. Your blades are sharpened with precision, flashing your favorite point of view in the distance. Gave up who I am for who you wanted me to be. Una anticipación cuando el propio sentir del grupo es lo que significa el disco. Volver a empezar. I only wanted to be part of something. I only wanted to be part of. Ser parte de algo. Sigo manteniendo que la canción inicia muy rápido para mi gusto, aunque ya me acostumbré a la voz de Emily y se me fue haciendo más consistente como comestible. Siento que transmite un sonido clásico de lo que se esperaría de un track de Linkin Park. Ahora sí, Cut the Bridge. Canción que me sorprendió a primera escucha. Mike rapeando y Emily demostrando su técnica vocal. You're too ignorant to fail. I can look you in the eye, and I can't even tell if you've been telling me a lie. Feeling like it's chemical, all under my skin like it's medical. Acting like the truth and your opinion are identical, and I can't seem to let it go. Everything was perfect, always made me nervous. Que era justo lo que estaba pidiendo, su propio sello o identidad, no tanto tratar de imitar o llegar al tono de la voz de Chester. Just to watch it burn. Cut the bridge we're on. Going till it's gone. Cut it down, cut it down. El Cut It Down es sumamente pegajoso, se queda en la cabeza repetidamente. Si tomamos One More Light, que es el álbum predecesor, como comparativa, este tema se siente fresco y lleno de energía. Y si tuviésemos que comparar su sonido, diría que me recuerda a Bleed It Out del Minutes to Midnight. Por el rap, la pandereta en la percusión, dejando como un sonido más minimalista entre la instrumental y la voz de Emily, que es lo que más brilla para mi gusto. Sabotage it all just to watch it fall. El track le permite mostrar la versatilidad de su voz, los cantos tranquilos, los limpios, los agudos, los rasposos, y mi favorito es ese diferencial con efecto vocal permitido o que implementa Mr. Han justo en el clímax del track. Para terminar con esa repetición adictiva. Hay más segmentos destacables, por ejemplo, la guitarra, como cuando se queda en primer plano junto a Mike. Something in my head feels broken. I'm the gas from a burner left open. Así como la batería que va al mismo tempo que los coros. Sobre la temática de la canción, esta gira en torno a los malos cimientos en los que se pueden construir una relación, donde el puente sería el sendero o lo que nos conecta a un vínculo. Y por el contexto de la letra, ambas partes se están desmoronando, destruyendo dicho puente, dichas conexiones, dicha relación. El propio track hace referencia al 4 de julio. Every time you start
but it's like the 4th day of July. Reckless like you're making rockets just to blow up in the sky. Fecha que se celebra utilizando fuegos artificiales. Utiliza esa metáfora llevando la temática a la destrucción de la relación, sugiriendo un comportamiento explosivo e impredecible. Didn't put the powder in the keg, but when it blew, I was sitting on the dynamite for you to light the fuse. Oh. Everything was perfect, always made me nervous, knowing you would burn it, just to watch it burn. La letra también explora la idea de estar atrapado en un ciclo de repeticiones hipotéticas, donde la verdad y la opinión son indistinguibles. I'm a tightrope held up by a clothespin, holding out, but the pressure keeps growing. You don't ever find a way around a battle. You will always choose just to watch it burn. Un bucle de frustración. Pasamos ahora con Heavy is the Crown. Segundo sencillo del disco, que también fue usado como el himno del último mundial del League of Legends, donde el propio video muestra a los competidores como a la banda. Pero lo importante acá es el sonido. Nos trae de regreso a un Meteora rejuvenecido. El tema empieza con la tornamesa, Mr. Han haciendo un sample electrónico que sirve de intro. Una intro sumamente Linkin Park. Un recurso así era lo que yo estaba pidiendo en The Emptiness Machine, pero volviendo al tema, se le va sumando la distorsión de los demás instrumentos y lo que podríamos definir la estructura o la fórmula ganadora, ese rapeo de Mike, más los cantos limpios que en esta ocasión vendrían por Emily. It's pouring in, you're laid on the floor again. One knock at the door and then we aiming so high and swinging so low, trying to catch fire, feeling so cold. Saying it's not, but inside I know This is what you asked for. Heavy is the crowd, fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it. Aunque previo al coro armonizan ambos para darle más peso. today's gonna be the day you notice. Cause I'm tired of explaining what the joke is. Tengo que decir que me encantan este tipo de guitarras de Linkin Park. Aunque sean solo escalas, las siento tan típicas de la banda que se pueden apreciar en muchas canciones de su pasado. Ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. Una estructura sumamente nostálgica. Justo al terminar el primer coro, me gusta mucho este segmento por parte de Mr. Han. Pues esa pequeña diferencia o cambio me hace apreciar mejor la progresión del tema. Turn to run now, look what it's become. Outnumbered 10 to 1. Una vez más, dejando detalles que además sirve de conector para darle entrada a Mike. Y a pesar de que pueda sentirse obvia por usar la fórmula entre comillas, es de mis tracks favoritos del álbum. Me resulta muy semejante a Faint, aunque es más un híbrido con Given Up, ya que cuenta con un gutural prolongado de 16 segundos, casi a la par del de Chester en Given Up. Y en vivo el tema suena espectacular. This is what you asked for. El bajo y la batería cumplen, donde destacan principalmente en el breakdown. This is what you asked for. Heavy is the crowd. Entra una guitarra y los sintes para cerrar con ese final característico de Linkin Park. Heavy is the crowd. A la letra le di dos interpretaciones. Como mi hermano es fanático del juego en cuestión, él me dice que la letra va de la mano con el lore del video. Esa sería la primera interpretación, la corona de Faker, su legado y lo que conlleva ser el rey, pero pienso más que va por Emily. El cómo ahora estar en la posición en la que está, tratando de soportar dicha presión, las críticas, el peso, los zapatos de ser ahora la vocalista de una de las bandas más grandes del milenio. Por ello, siento que el gesto de mostrar que ella también puede o es capaz en la cuestión del gutural. Rápidamente, muchas personas en internet empezaron a tomarse el tiempo y ver si superaba el tiempo de Chester, con cronómetro en mano y todo.
es inevitable no comparar. Y encontré como un buen gesto de la banda en tomar la decisión de que solo se acercase y no lo superara. El tiempo de Chester. Y sé que no es una competición, pero sí sería pedante que el grito durara más de 17 segundos. Más que nada porque en vivo no pueden mantener el gutural por dicho tiempo, pero igual la performance fue sobresaliente. Aún así, pienso que esta interpretación es la más indicada. Una corona pesada refuerza la idea de que la responsabilidad y el poder tienen un coste significativo. Es decir, no es fácil ser la frontman de Linkin Park. Ahora estamos en el tercer single del disco, Over Each Other, una canción que contrasta con lo anterior, más que nada al tener un sonido más alternativo y tranquilo. This is the letter that I didn't write. Es una buena canción que brilla más en vivo, desde mi punto de vista, ya que en estudio siento que los instrumentos y efectos no transmiten tanto. Creería que la mezcla o el mix son el problema. Skyscrapers recreated on shaky ground. She won't let me breathe, and I'm not ever right. All we are is talking over each other. Supongo que la decisión de esto era para resaltar la voz o voces, porque se alcanza también a oír a Mike en los coros. I was wrong, oh, it's a free fall into the pavement, I'm coming down. Este tema fue creciendo con cada escucha, ya que mi primera impresión fue que le faltaba algo por la propia mezcla, como les menciono. La encontraba un poco monótona, uniforme. Aún así, destaco una vez más la naturalidad vocal de Emily acá, haciendo suya la canción con esas notas dulces. I can't go to sleep, I lie awake at night. Y ese cierre que pareciera no costarle un esfuerzo al llegar a ese rango vocal. Es una buena canción y la letra es directa, transparente. Habla sobre lo complejo y frustrante de la comunicación en un contexto de discusión. Básicamente, una visión de dos personas incapaces de conectarse verdaderamente o comprender la perspectiva del otro. Cuando dice buscar color en blanco y negro al inicio del tema, Looking for color in the black and white. es la búsqueda de lo inexistente en una situación donde todo se siente monocromático. Y continuando con la frase de los edificios con cimientos inestables, Skyscrapers recreated on shaky ground. habla sobre el desmoronamiento en el que está construida la relación y su inminente destino, la caída. Todo termina volcándose en discusiones. Nadie está de acuerdo con la otra persona y terminan hablando uno sobre el otro. It's all a waste of time. All we are is talking over each other. No sé si han escuchado la típica frase de la comunicación es la clave para que una relación prospere. Yo personalmente siento que está errónea, pues pienso que es el propio entendimiento lo que sería la clave. No sirve de nada hablar y comunicarte con alguien si no te comprende. Y este tema de Linkin Park representa muy bien dicha situación. No sirve de nada hablar con la pared. Are we over each other? Aunque tengo que mencionar que el final es un poco optimista, tratando de llegar a esta persona, tratando de entenderse y comprenderse mutuamente. I'm so tired of talking over each other. So say what's underneath. I wanna see your side. Quizá pecando un poco de terquedad, pero dejando ese final abierto con la ilusión y esperanza de que ninguno hable uno sobre el otro. We don't have to be talking over each other. Over each other. Algo que se siente en este álbum, muy típico de Linkin Park, que quiero destacar, son sus transiciones entre los tracks. Eso hace más digerible y entretenido escuchar el álbum completo. Una mejor experiencia que recomiendo. Pasamos ahora con Casualty. I know all the secrets you keep. I won't be your casualty.
Recuerdo que este track se estrenó por primera vez en vivo. Yo pensé que en estudio sonaría mucho mejor, pues los videos de la presentación que miré no captaban bien su sonido. Aún así, es una canción que mezcla diferentes estilos, frenética y agresiva, con mucho punk. Aquí destaco mucho la forma en que rapea Mike. I got too complacent, bleached in the eyes, put through the paces, but I got left behind. Como forzando una voz rabiosa, aunque el track peca de predecible en su breakdown. It's only a matter of time. Stop killing me is something that you're not. Siento que es más un track para poner ambiente. Me gusta, pero todavía no me encanta. Si tuviese ahora que compararla al sonido previo de Linkin Park, sería con el álbum The Hunting Party, captando muy bien esa suciedad, esa distorsión y violencia de uno de los discos más infravalorados de la agrupación. Esa intro me hace recordar a Case of the Kingdom del propio álbum por esos guturales. Colin en la batería siento que es lo más destacable del tema. Y una vez más, menciones honoríficas a Mr. Han con los cortes previos al breakdown. La letra esta vez habla sobre liberación, la redención, el abrir los ojos de alguien que está a merced. I got too complacent, bleached in the eyes. Una clara manipulación. Esta canción resuena en cualquiera que se haya sentido atrapado por mentiras, engaños y esté decidido a reclamar su libertad e identidad. Hasta se pueden sentir toques de narcisismo por parte de quien manipula. Like playing God. You see the green light in your eyes, hanging on the bare face line. Un cierre agresivo que da la conclusión a la primera mitad del álbum, que si lo escucharon en formato de vinilo, aquí es donde estaríamos dándole la vuelta al disco para proseguir con el lado B de este. Para nada menos importante, este primer track lleva de nombre Overflow. Es una canción particular que desentona totalmente con todo lo mostrado con anterioridad en la sonoridad del nuevo álbum. Si tenemos que compararlo con algún disco de Linkin Park, sería con el A Thousand Sons. No tanto por la semejanza de género musical o su sonido, sino por el apartado experimental con el que se asocia o categoriza al magnus opus o la obra maestra de la agrupación. Al menos eso fue lo que pensé a primera instancia, pues con el pasar de las escuchas fui asociando o entreviendo de dónde pudo proceder dicho sonido con las referencias de la discografía de la banda, ya que Overflow, más allá de lo experimental, se puede apreciar en su sonido elementos electrónicos o efectos armónicos que ambientan el tema. Y siento que dichos detalles sonoros ya se han visto en canciones específicas con anterioridad, en canciones como Until It Breaks o Skin to Bone, ambas pertenecientes al álbum Living Things. Obviamente Overflow suena diferente, al contar con más elementos que fueron los que me hicieron darle la comparativa con el sonido de la Thousand Sons. Abordaré esto más adelante. Overflow se va construyendo de a poco. Al principio tenemos una ambientación lograda por sintetizadores que a su vez va entrando el piano, siendo el propio Mike quien progresivamente acompaña esta melodía, donde es él quien usa el teclado. Se van sumando las percusiones que abren paso al canto de Shinoda. We're all just up for a riot, catching fire, fighting fire. I can feel the pressure coming. Entre medio tenemos a Emily armonizando en ciertos coros It's all the same.
hasta que llega el estribillo. Turning from a white sky to a black hole, turning from the sunlight to a shadow. Esta parte me gusta porque si prestan atención, se puede escuchar como bajo el agua, o muy subliminal la voz de Mike, haciendo contraste con la de Emily. El que apenas se le distinga su voz me hace prestarle más atención, lo que termina indirectamente potenciando la voz de Emily. I know I can't make it stop. I know I'm out of control. I keep on feeling it all. En este punto del tema, la canción ya se siente más densa. La propia percusión como los instrumentos más en primer plano, pero la voz de Emily cargada o protagónica. Pues después de 2 minutos y medio de construcción, llega el clímax de la canción. Una guitarra distorsionada, protagónica junto a los guturales agónicos de Emily y los cortes de Mr. Harn. Épico. Sin duda, un tema que te deja queriendo más. En vivo, en esa sección del tema, se escuchan mucho mejor los cortes de Mr. Harn. Estos se pierden un poco en la mezcla o por el propio protagonismo de los instrumentos y la voz ya mencionado. Dichos scratches potencian aún más el impacto y el cierre de este track. Líricamente, se puede interpretar de varias maneras. Va por un sendero social, un apocalipsis literal o uno personal. A primera instancia, por su sonido, ya la asociaba a Thousand Sons. Me fue inevitable no relacionarla más aún por la barra de And the world to push the button. y todas las demás líneas haciendo analogías sobre luz y oscuridad en un contexto del inminente fin del mundo. Turning from a white sky to a black hole. Aunque dichas líneas también se pueden interpretar como la transición del ser, pasar de lo bueno a lo malo. Turning from the sunlight to a shadow. Cuando habla sobre el desborde, se refiere al punto de quiebre. Resuena entre las personas que han experimentado la sensación de estar consumidos por las presiones de la vida. I know I can't make it stop. I know I'm out of control. I keep on feeling it all. Por eso pienso que, más que una temática de guerra nuclear, aquí se dirige más a las repercusiones de un sentimiento de incertidumbre, pues ningún humano se salva de lidiar con fuerzas que parecen ser insuperables y el costo emocional que eso conlleva, donde la perspectiva o el punto de vista que nos narran es de una persona que aceptó la situación y le es indiferente. Sabe que es algo inminente y solo espera dicho punto de quiebre. I keep on feeling it all. To overflow. Que todo se desborde. Aquí hay una transición muy interesante. Se escucha cómo están cambiando de cassettes y oyemos la parte instrumental de un demo de Linkin Park, o Shiro, por la época. Que si se preguntan qué canción es, se trata de Stick and Move. This is how it's done. Going empties around as the beat breaks down rhythm like this. Con ello, pareciese como si nos anticiparan la vuelta a los orígenes. Que sí, volvemos a Hybrid Theory con el siguiente track. El último single hasta el día de hoy cuando subo este álbum de From Zero. Two Face, quizá mi favorita del disco, aunque es la apuesta segura. Y después de estar desglosando los tracks, ya empiezo a dudar de ello. Aún así, Two Face es una canción llena de poder y esencia. Un poco de contexto. La integración de Emily Armstrong a la banda fue el detonante para su cambio de sonido, pues el último álbum, One More Light, se caracteriza por estar en un espectro pop, y si mal no recuerdo, fue la propia agrupación quienes dijeron en una entrevista que con la integración de los nuevos miembros sintieron que podían regresar a los sonidos iniciales de la banda,
sonidos más pesados, entre comillas, en comparación al último material, un progreso natural y orgánico. Por eso, tracks como Heavy is the Crown o Two Faced eran las opciones seguras a elegir como sencillo. Muchos fans estaríamos felices por el regreso a las raíces, los géneros por los cuales muchos caímos cautivos y el cómo a pesar de la pérdida y ausencia, aún siguen rockeando y demostrando que son Linkin Park. Otro aspecto a tomar en cuenta es que entiendo el por qué no se fueron a lo seguro y sacaron un disco repleto de canciones así. Es por el mismo motivo por el cual la propia banda no quiso recrear el Hybrid Theory o el Meteora con el paso del tiempo, y es la propia evolución de la agrupación. Esta canción, así como Heavy is the Crown, las veo como las pruebas de que Linkin Park pudiese seguir haciendo canciones atemporales, el new metal que los llevó al éxito y a la cima de la industria. Considero prudente el no replicar esta fórmula en todo el álbum, pues podrían caer en lo monótono o en las comparaciones inevitables. Volviendo a Two Faced, inicia con una pequeña intro atmosférica, muy típica de la banda, que da paso a un riff llamativo acompañado de scratches de Mr. Han. Esto es la base del track. Como ya comenté, nos hace recordar al Hybrid Theory. Personalmente, a mí me recuerda más a la canción de A Place for My Head, aunque también tiene elementos de One Step Closer. Sería como un híbrido de estas dos canciones, vaya. Escuchar un track de new metal en esta época contemporánea me hace sentir nostalgia dulce y pura. Luego tenemos el coro, que en mi primera opinión, más allá de la familiaridad sonora, fue el eco de la frase "Caught in the middle". Pues como fan de Paramore, la manera de cantar dicho segmento me hizo acordarme de ese tema en After Laughter. Y no fui el único al parecer. Me topé con un video que decía y compilaba canciones que replicaban eso. Why is there only one way to sing Caught in the Middle? Cuando mencioné que me recordaba a Place for My Head, no solo es por el apartado musical, sino también en la forma de rapear de Mike. Por el flow y las pausas que hace. Y abordando la mezcla con One Step Closer, es por el clímax del track. Inevitable no pensar en el shut up icónico de Chester, solo que acá Emily grita, deja de gritarme. Que textualmente podría tomarse como un sinónimo, ambas frases pidiendo silencio o un cese sonoro ajeno. No sé si se notó a lo largo de lo que va el video, pero sin Chester, mi miembro favorito de la agrupación es Mr. Han. Siento que el sonido pasa por sus manos y en este track su participación sigue siendo protagónica. Los cortes presentes en el breakdown acompañados por los guturales de Emily. Y el track regresa al coro. Para volver a explotar con más desenfreno y juntar todos los elementos acentuándolos para cerrar por lo alto. La interpretación de la letra es en parte literal y metafórica. Al inicio del tema hace referencia a quedar atrapado en una red de mentiras. Creando una imagen de alguien al borde de un precipicio. Esto me recuerda líricamente a One Step Closer. La canción refleja una situación de estar entre la espada y la pared, los grises o el punto muerto, pues según el contexto de la letra va sobre una traición por líneas como esta traición genera en quien la vive una imagen de tener dos caras, ilustrando la dualidad entre las apariencias externas y las verdades internas. Atrapado en el medio.
Interpreto el track como esa situación de cuando te sientes apuñalado por ser querido y por eso le das el beneficio de la duda, manteniendo ambas caras y atrapado, pues es precisamente el punto de quiebre donde se tiene que tomar una decisión. That's what it is. Pasamos ahora a un track más tranquilo. Pasamos con Stained. Una canción que particularmente es de las más flojas del disco, personalmente hablando. Aún así, aprecio bastante el apartado melódico. El sonido es claramente que viene del álbum One More Light, pues instrumentalmente se asemeja demasiado, más en ese tipo de beats que maneja el track. Yeah, hand in my mouth, I shouldn't have said it. Gave you a chance, already regret it. What you forget, you were gonna repeat. Aquí vocalmente Emily brilla. Cause you're staying, lie like I was nothing. Pretend you're spotless, now you're staying. Y esto era lo que le pedía a la banda. Más que ella tratase de ser Chester o replicar el estilo, era que diese su propia identidad. Y siento que aquí transmite eso, así como ya mencioné en otros tracks, claramente. Now you're staying. Un estilo o técnica particular o propio que va adornando a la canción de a poco, pues Linkin Park se caracteriza por ser una banda de melodías y armonías sumamente icónicas. Those lips smile over blood in your teeth. And someday Trying to make amends like your hands still clean. But we both know that your hand's not clean. And someday you realize you had it coming. Y creo que esta canción logra eso. Yo no era muy fan del sonido de One More Light, pero aún así podía apreciar bastantes tracks, pues siempre se puede ver el lado bueno de las cosas. Y es lo que veo justo en esta canción, que me parece cuanto menos interesante, pegadiza y vocalmente sobresaliente. Now you're staying. La letra es bastante literal, habla sobre darse una segunda oportunidad a alguien que en el pasado ya te defraudó o te engañó. Gave you a chance, already regret it. But I know where it's gonna go if I let it. El significado de stained, manchado, expresa la sensación de incertidumbre y desconfianza de estar con alguien impuro, sucio, Knowing you're hiding when no one else sees. Closed lips smile cause there's blood in your teeth. en un contexto manchado por una historia del pasado. You don't get to make amends like your hand's still clean. Because you're staying. La propia narrativa habla sobre no ignorar, dejar ir, dejar pasar dichas manchas, pues no hay un cambio significativo en las aptitudes ajenas. We both know forgotten doesn't mean forgiven. Forgiven. De cierta forma, el track te lleva por un camino de confrontación, un reclamo o un nudo en la garganta, Pretend you're spotless, but I don't wash away. diciéndole las cosas como son, a una persona que pretende estar limpia. But we both know that your hand's not clean. Your hands will be too red to hide the blame. You realize you had it coming. And now you're staying. Ya nos acercamos al cierre del álbum y tenemos aquí un track de cuando menos un título llamativo, I Give You Everything I Have, que significa yo te doy todo lo que tengo. Este tema me gustó bastante a primera impresión. Musicalmente es más de mi agrado, eso sí, no me sonó tanto a ninguna era en específica de Linkin Park. I gave you everything I Es más como el sonido maduro de varias, aunque buscar entre su discografía me hizo oír más sobre bandas influenciadas por Linkin Park. En este caso, me recordó el estilo moderno de lo que hace Bring Me the Horizon. El resultado sería un metal alternativo. Trying to remember how to make up my mind. Clock keeps ticking. Rules aren't written. Doesn't mean that it's forgiven this time. I gave you everything I had. Mi sección favorita del track es la batería. Aquí Colin hace un gran trabajo, se roba el protagonismo. Say stop. And the clock keeps ticking. Rules aren't written. I'm not the enemy. You make me.
aunque me gusta el instrumental y sus recursos, tiene un problema que ya es algo personal, y es su final. La constante repetición de la frase From now on, I don't need you. Y no me malinterpreten, la canción me gusta bastante. Fue más que nada la decisión lirical de volverse redundante y caer en esta repetición. No hay coros extra o juegos de palabras, y si hubiesen anexado un segundo coro o más letra hubiese quedado mejor. Un ejemplo que podría dar, que ya ha implementado la propia banda, final de la canción Valentine's Day del Minutes to Midnight, que el cierre es pura repetición lirical, pero esta sí está acompañada y esto la hace más entretenida y digerible. Lo que sí se puede acentuar, que como dicho recurso es el clímax del track, la frase repetida que no me termina de convencer va transformándose, mutando de lo melódico From now on, I don't need you. a lo rasposo From now on, I don't need you. y hasta lo agresivo. From now on, I don't need you. From now on, I don't need you. Que es la propia intencionalidad del track, para terminar en un gutural que sirve de catarsis, un desahogo. Esta canción, así como la gran mayoría del disco, sigue una narrativa de amor, específicamente el desamor, pero desde un ángulo de despecho, traición y desapego, cada una abordando los temas desde diferente ángulo o situación. Aquí se desarrolla como una narrativa inquietante sobre darlo todo en una relación, que solo devuelve dolor y engaño. El propio track te lo resume desde el título, y acentuando un contraste al recibir un intercambio desigual. Dying for one job. Give you everything I have. All you give me is your ugliness. Siendo esto un precedente o las bases del por qué una de las partes se topa con manipulación y negligencia, volviendo a lidiar con una persona narcisista. Not as honest as you act. Just the devil with a dark complex. I'm not the enemy. Un punto de inflexión crítico de la narrativa llega con la reflexión sobre el tiempo y la toma de decisiones. And the clock keeps ticking, rules on pretend. Trying to remember how to make up my mind. Estas líneas resaltan el conflicto interno y las parálisis en los momentos de elección, haciendo énfasis en el que el tiempo no cura todas las heridas, especialmente cuando el perdón sigue siendo difícil de alcanzar. Clock keeps ticking, rules on pretend. Forgotten doesn't mean that it's forgiven this time. Básicamente que es algo que aún no ha superado. El final en el clímax es un grito de guerra. Una decisión tomada de un desapego, y con esto ese cierre dando a entender que de hoy en adelante solo queda olvidar todo. From now on, gotta need you. Pasamos ahora con el track final del disco, Good Things Go, traducida donde deberían estar las cosas buenas. Canción que se compone musicalmente por guitarras y sintetizadores, una percusión que progresa junto al tema y la vocalización. Feels like it's rained in my head for 100 days. Aquí el punto fuerte es la forma en la que armonizan Mike y Emily. Sin duda, sus voces hacen match y se complementan. Stare in the mirror and I look for another face. La sección armónica de Mike es muy buena. Se nota que el paso del tiempo lo ha ayudado a mejorar en esto. Y muy fan de su flow en sus secciones de rap. Get so tired of putting out fires and making up lies, checking my eyes for all your empathy. I want your fury, cause I would just tell you I'm better than spit out my medicine. Pero una vez más, es Emily quien vocalmente hablando hace la diferencia. Push you when you get too close. It's hard to laugh when I'm the joke. El cómo se le quiebra la voz en el estribillo transmitiendo los sentimientos líricos. But I can't do this on my own. You could save me from my lack of self-control. Un sufrimiento palpante de un track con tristeza. Me gusta cómo se le van sumando los instrumentos conforme avanza la canción, en los coros principalmente, entrando de golpe ese bajo como las guitarras eléctricas. Say I hate you when I
los efectos por Han y la percusión de Colin en su punto. No se siente la duración de la canción, pareciera que dura menos de lo increíble que es, y el cierre juntando todo lo mencionado. Se puede apreciar a Mike haciendo segundas voces discretamente y Emily quebrando su voz una vez más. Melódicamente grandioso. Un agradecimiento catártico y sumamente responsable, aceptando las consecuencias de los actos. El tema aborda los conflictos internos, la perspectiva de una persona que se autodestruye o que cae en el autosabotaje, alejando o rompiendo los vínculos importantes. Al principio, cuando dice metafóricamente, se refiere a la naturaleza implacable y opresiva de quien vive esta situación, que puede ser ambiguo, pues hay personas que les parece agradable la lluvia torrencial. Pero en este contexto, dicha lluvia expresa desesperación. Cuando dice que se mira al espejo y ve otro rostro, es sobre una crisis de identidad, al no querer reconocerse, el querer escapar de uno mismo. El coro es la representación del autosabotaje. Representando los comportamientos destructivos que sabotean las relaciones, donde es la propia autodefensa que termina alejando a las personas cuando en el fondo no quieren eso. También la letra refleja un perdón o un arrepentimiento, pero que es contraproducente por ser algo cíclico o repetitivo. Aún así, acepta la responsabilidad al hacer introspección, siendo un punto de inflexión crítico viendo sus errores, en el que reconocer los defectos personales podrían conducir a un camino de cambio genuino. Good Things Go es una exploración íntima de los demonios personales y el impacto de la salud mental en las relaciones. La letra transmite un poderoso mensaje sobre la condición humana, donde a veces, a pesar de nuestros mejores esfuerzos, las cosas malas ocupan el lugar donde van las cosas buenas. Se resume en un viaje de redención final, un conflicto interno. La sonoridad de la canción es una mezcla de sonidos de lo que es Linkin Park, elementos desde el álbum One More Light como del propio Hybrid Theory, el sonido maduro de lo que es hoy en día Linkin Park. Lo más familiar o nostálgico del track es la sinergia entre Mike y Emily. El contraste vocal, pero a su vez cómo se complementan, es lo más resaltable de este, y que me trae a la mente el cómo sucedía esto mismo entre Chester y Mike. Justo al finalizar el tema, viene un sonido que es parte o seguimiento de la intro de este álbum, From Zero. Que deja claro que esto es una conexión del inicio con el final o el final con el inicio, que también podría indicar un reinicio, un ciclo que se repite, es decir, Linkin Park volviendo a empezar. Como conclusiones finales, From Zero es un disco que superó las expectativas de alguien que esperaba algo mejor que el último material discográfico, One More Light, sin tratar de desmeritar a One More Light, ya que tiene canciones que me gustan mucho. Al menos para mí, From Zero no se encasilla con un solo sonido, pues tiene propuestas diferentes que recuerdan a diferentes etapas de la banda y a su vez buscando el punto medio o el propio. Si lo determinara con una palabra, sería consistente. Es variado y no siento que aburra. Un poco corto para mi gusto, dentro de los tiempos que acostumbra la agrupación. No siento que sea un álbum revolucionario y mucho menos el mejor álbum de Linkin Park, pero sin duda es bueno tenerlos de vuelta. Esperemos que no se tarden mucho en sacar otro disco y este deje igual sensaciones positivas y enriquecedoras. Me gustó que Emily y Colin en el producto final ya se sienten más parte del proyecto y no solo sustitutos, ambos aportando su granito de arena para que este disco sonara como lo que es. Si tuviese que decir algo negativo, además del cartón en el formato físico, en su digipack, es que después de tanto tiempo sin recibir un nuevo álbum de Linkin Park,
el resultado final te queda un poco a deber. Y aunque esto sea lógico, pues no estuvieron estos 7 años haciendo dicho álbum, ya que se desconoce, o al menos no conozco, en qué periodo la banda decidió regresar y a su vez trabajar en un nuevo álbum de estudio, pero es precisamente eso, el esperar tanto tiempo. Uno esperaría más ideas o conceptos en un álbum que sería escuchado por bastantes personas o que tendría las expectativas tan altas. Es decir, si lo ponemos en perspectiva, si contamos el tiempo en el que se fundó Linkin Park y les damos el tiempo de la ausencia de las que les estoy hablando, la banda sacó 3 grandes álbumes de estudio: Hybrid Theory, Meteora, Minutes to Midnight. Por eso mismo, al esperar tanto tiempo después de su último material, uno esperaría más ideas o conceptos en un álbum que tendría las expectativas tan altas, pues uno supondría que están regresando para no manchar su legado. Por eso pienso que es normal esperar más de lo debido. Aún así, la banda cumplió, al menos con los deseos que su servidor tenía, como ya les anticipé. Aquí no sé si fueron ideas mías al analizar el álbum, pero encontré cierto concepto en él. Como ya les anticipé en el unboxing, mientras miraba el arte del disco y los comentarios de la propia banda sobre que trataba de un reinicio o volver a los orígenes, me di cuenta que la portada también podría interpretarse como una mezcla o una combinación, cromáticamente hablando, de todas las portadas. Como ya habré dicho alguna vez, que Linkin Park se caracteriza por portadas de colores sobrios, exceptuando algunas pigmentaciones cálidas, como ya sería el soldado en Hybrid Theory o el propio One More Light, que es la que más color tiene. Por eso, analizando o viendo la portada seleccionada, que sería la principal del álbum From Zero, me hizo pensar en mis delirios, que es como si hubiesen mezclado todo. Aquí no sé si estoy viendo cosas donde no las hay, pero siento que eso mismo es el contenido del álbum. Canciones que recrean los géneros, los estilos, los sonidos de lo que fue Linkin Park, demostrando que a pesar del paso del tiempo y los cambios, siguen siendo Linkin Park. No sé si el disco llenó sus expectativas, cuáles fueron sus opiniones respecto a este nuevo material, From Zero, de una de las bandas más grandes aún vigentes. Me gustaría leerlas en la caja de comentarios, porque eso es lo divertido e interesante de hacer este tipo de videos. Linkin Park es Meteora, The Hunting Party, One More Light, los otros álbumes antiguos, y sin lugar a duda, también lo es From Zero. Gracias por ver y nos vemos pronto.